Saluton al cio, jen ivo dia via dio, kai hodio mi intensas pied iri al Hurstville, kiu estas 40 minutojn fore de ĉi tie, kai spekti la novan filmon The Avengers, kai honeste mi jam spektis ĝin unu foje antaŭ semajno, sed denove mi volas spekti ĝin, ĉar mi tre ŝatis ĝin, mi ŝatas la rakonton, kai tio plu. Mi simple denove volas spekti ĝin. Mi scias, ke estas granda malŝparo de mono, sed fek al vi, mi faros tion. Kai nun mi volas paroli pri tio, kio okazis dum la pasinta semajno, ĉar mi konscias pri tio. Okay, mi ne faris filmojn kaj tio simple okazis ĉar mi nun havas novan postenon kaj mi estas ege laca. Mia posteno, mia laborejo, mi devas diri ĝi estas horo kaj duono for de mia hejmo kaj mi devas kapti du trajnojn kaj tiam piediri dum 15 minutoj simple por atingi ĝin kaj mi ne intencas longtempe fari ĝin. Mi simple faris ĝin dum 3 aŭ 4 monatoj ĉar estas subkontraktista laboro kaj mi vere bezonas la laboron, mi bezonas la monon. Mi nun havas du hipotekojn kaj mi simple intencas fari tion dum iom de tempo kaj poste trovi novan laboron, sed krom tio mi simple prilaboris Amikumu kaj tiam enlitiĝus kaj enkomatiĝus kaj pri Amikumu. Fakte la nova iOS versio estas preta, sed ni ankoraŭ ne publikigis ĝin ĉar ni bezonas ke ĝi estu sufiĉe tradukita al sufiĉe da lingvoj. Do se vi volas helpi traduki Amikumu, estas ligilo en la priskribo, vi povas facile kontribui tie. Kaj nun mi volas paroli pri jes do du interesa aferoj. Enue, la enua ne estas tiom interesa, sed por mi estas ĝojiga. Dum la pasinta monato mi multe ekzercis min kaj ankaŭ mi multe atentis tion kion mi manĝas. Mi ne sekvas dieton, mi simple atentas. Kaj nun dum monato kaj duono mi perdis 7 kilogramojn. Do antaŭe mi havis 87 kilogramojn kaj nun mi havas 80 kilogramojn kaj mia celo, mi celas atingi 70 kilogramojn. Mi kredas ke mi povas fari ĝin. Mi simple devas atenti tion kion mi manĝas kaj manĝi malpli kaj mi vere ne devas sekvi dieton. Do eble estas sufiĉe facile, sed honeste mi faris tiom multe da ekzerco. Do ekzemple hieraŭ, jen kiel mi ne filmis hieraŭ, hieraŭ mi iris al alia laborposteno, labora intervjuo, ĉar mi ankoraŭ ne kaptis ĉi tiun laboron kaj mi tre volas havi ĝin. Do ĝi estas preskaŭ 2 horojn for, sed ĝi estas bonega laboro. Nun mi klarigas kial. Do se mi havus ĝin, mi laboras kiel gvidisto por turistoj, sed mi gvidus ilin per unu el tiaj 4 radaj bicikloj. Do mi devas gvidi ilin tra la montoj, sub valoj kaj ĉirkaŭ tre deklivaj anguloj kaj tio plu. Kaj mi faris tion kun la aliaj laborantoj hieraŭ, ĉar ili volas testi min kaj ili precipe volas dungi min pro tio ke mi sufiĉe bone parolas la ĉinan, ĉar ili havas multe da ĉinaj klientoj kiuj venas kaj ne tiom bone parolas anglan. Do ili volas havi iu, mi supozas, lokulon kiu povas gvidi ilin sed samtempe expliki ĉine kion ni faras, kaj ili ŝatas la ideon ke estus blankulo. Do mi tre ĝojas pri tio. Do ne estas tiom multe da homoj kiuj povas ekhavi tiun postenon, ĉar mi kredas eble estas 15 homoj en Sidnejo kiuj estas blankuloj kiuj parolas la ĉinan. Do eble mi havos tiun laboron, mi eltrovos post monato aŭ 2, sed ni vidos kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi rajdos sur mia 4-radan biciklon sur vian kapon.